Kei kiss. Aaron in kei kiss. Bye bye. Ka tupa, North East minthang sa Siamboi, apen masanga kona kamu kha lou, tunia kamu kipa um mong mong e. Lim ga ga ton hi, mi hoi la jong khat na la hi mai. Kanggui, Kanggui, Kanggui che taute. Saikul, Saikul, Kanggui. Vakot Phai, Vakot Phai, Vakot Phai. Vakot Phai a dio. Saikul, Saikul, Saikul. Hoi lai de. Gampum, Gampum, Gampum. Gampum ke thai lou di chu hoi a na kum di jong. Lhungtin la ti kum ta. Lhungtin a kum ni dan. Nang hoi lai che dam bro? Leimakhong e. Leimakhong, ka te Leimakhong chu. Meilhei mi a kipal thei ve to hoi a na kum. Kum de. Ha? Khengjang. Oh, Khengjang, acha. Khengjang station na. Oh, nang la, hoi lai na kum da ha, bro? Songpehjang. Songpehjang. Hoi lai na kum da, Songpehjang. Saikul. Saikul, oh. Songpehjang hi la vadung khut pri nin pal thei lou ya, ana boi jep na. Kuki Entertainer Semba Kuki. Hello, sopite ho. Full video i vet masang uvin thil thupi tah khat, apoimo tah khat na. Adeh deh a, eiho tabang, genthei, achaga, ipi ham, dei banga sum le pai kijenna ding neilou ho in ana ngai dingin kahin deisah in, lungset tah in na ngaicha in lang phachom mama ding ahin. Koi tabang Kuki chanu chapa, Kuki len lang kahepoi, ahilou le hoi lang kahepoi. Hoilai mun hijongle, sum le pai hahsat jeh a kijenna ding helou hon, Guwahati a AIIMS Hospital khu najot uva ahile, Guwahati AIIMS Hospital khu Central Government a ahin na, asunga natong ho khu eimi nurse hihen lang doctor hijongle tampi aum uvin, apha lheh jengin, hiche na chungchon a chun, hiche umna ding, gena ding, touna ding helou hon, hiche AIIMS Hospital maitah khun, Kuki tah chanu tah chapa, couples kilungtoh tah, kani le kagangin, homestay khat, amin Ngailut Homestay asah in, hiche muna khu napansat uva, hiche Ngailut Homestay muna um facilities ho khu screen a jong kahin tahdoh ding ahin, AC room aumin, non AC room jong aumin, ating le Wi-Fi jong 24 hours aumin, ating le hiche Ngailut Homestay a khu self cooking na, nang le nangin bu ho jong nakihon thei, ahilou le kitchen le bathroom attached ho jong ahin, achuting le hiche AIIMS Hospital maichet na khu meter 200 chu imacha hilouvin keng lam tia, amaichet agamla hung ti dau ta te minute 1 minute 2 naga jot na le Ngailut Homestay chu um jengin AIIMS Hospital maiya chu. Ating le hiche Ngailut Homestay a chu na um ahile room khat nakibook nga mi natam uva ahile mi chu lupna khat na nagi khop lou ding u ahi a le extra mattress jong na nakilah thei u ahi ti jong chu kaga sei in, sopi u le naote ho. Kasei bangin AIIMS a kijen a, gena touna ding, neh le chah kihonna ding helou hon, Ngailut Homestay a hi man baicha khet na na um thei u, hiche a umna ding ahilou le location ipi pi helou hon, contact number jong hoitah kahin pe in, amaho hin na contact uva, na dammo na chu hiche hospital a hi, AIIMS Hospital a damsel cha nakijen a lungmong a gena touna neh le chah ho nakisep theina dingin, Ngailut Homestay hi ana jon cheh utin, Kuki tah chanu tah chapa hon ahi jeh in, amani support toh gomin, eiho a dinga hung pha, amaho dinga hung pha, hoitah in ga kisupport to ute ti chu achaina pen a kahin sei hin, sopi u le naote ho. Hiche kani le kagangin abol Ngailut Homestay ahin, ana lhung u hitin, lungdipdapna um le helin, hoitah gena touna neh le chah ding ima jouse, ilunggel ingaito jouse u amani koma nasei thei u ahi ti chu achaina pen a kahin sei ahi e. Gena touna a akisuhsel in, ana jui uvin lang, nomtah in hung kijen dam uvin ong, ajong le ong, nasa mong mong over. Hello, hello. Assam a um kanam mipite ho. Ni thum ni li ham ikimanchah sung u chu nom kasa mama jengin. Ipi hile khen lou thei ihipouvin. Tuni nikho a hi Assam Mahur a kona, Songbung a kona, Kukiland lang vutvai khu kitung leuva hung leng kit ding kahitan. Chomcha ikimanchah sung uva nom kasa mama in, Assam a um kanam mipite ho jong napha mama un. Kakipah mama jenge ti chu kahin sei ahin. Kakipana sang dehset chu. Ipi ta, khobul a kapute in jong, kapute ngen ahi jengin na, Assam Mahur sung hi. Kapute in jong Saipikhup khat eipeuvin kakipah mama jengin, chuteng le hiche kapupa, KLO, KLA President pa, kapupa le kapinu in jong ngong o muffler hoitah khat eipeh in kakipah mama jengin, chuteng le KLA a GS pan jong, GS pa le achanu le, sorry, achapa le amounu in jong muffler hoitah khat eipeh in kakipah mama jengin, chuteng le home pa ahin, PRO pa ahin, bu tuitah, me tuitah ho einehsah uvin hoitah in, chele valen hong ei guide uvin, kathanom mama jeng, kakipah mama jengin, chuteng le Pangmol a ahin, pita, akhomin kahaimil gamte, kho khat ni, Kholjang ahin, chuteng le Kuki Basti a ahin, Lasang, hoilai lai tam kahaimil te, kho hi li ham nga ham bou kachun man uvin, chomkhat bou kium jeh in, nangho jouse chunga seijou lou kipa thu kahin seiyin, bu tuitah, me tuitah einehsah uva, sopi u le naote ho jouse chunga kipa thu kasei, kakipah mong mong e, ti tailou sei ding dang kahepoi ong. Thank you so much, guys. Tuna gin a nun tah tah min da tah uva. Laiya, nam khankho ngailutna jal le, laiya club ngailutna jal le, nam mipite ngailutna jal a nam kichepna uva genthei hahsatna tohna ho jong tamtah hung um ding ahin. Na lungdei bang um le, na lunggel bang um le, ima kibolpeh jou pon. Tun kah lang a igel le kakiphalam in. Iti jong kisei nam. Iti ta. Ding aum pon. Ajeh chu kana sei jing bangin, Pathen in damsel chan eiching uvin, nahung pat nauva kona, nahung ni uva kona, tuni chan geiya damna eipeh uva le, tuni chan a kile kit thei dinga phat pha eipeh uva. Masan Pathen thangvah in um hen lang, hiche ho jouse hi eiho thahat vang ahipon, Pathen thahat vanga, Pathen in eipanpi vang uva, hichan gei iphah u ahin, tuni nikhon nahung lhun ni, nahung lhun lang uva chun akipah thei in, tua hi la thi diu ahitan. Khosung, vengsung, gamsung ho jong hi, naloi nagol ho tamtah nakihetpi ho jong lunghel lheh diu ahin, keiho jong potdoh leu chun kanan soh jeng diu ahi jengin. Hijongle, ilennau mun chom chom, gam chom chom ahi jeh in, khen lou thei, che lou thei nahi lou jeh uvin nangho jong damsel in che uvin lang, hoi keicha, kitup keicha, nabol natoh ho, bolpeh lang hen lang, ipi thil hijongle ibol jouse, abul ale a Pathen pansah jing ding ahin, Pathen hejing pumin nangho jong tua na um bang uvin hinkho mang peh un lang, phat khat le Pathen in eikimuto khomsah kit uvin te. Kikhen lou thei hipouve. Mang tabang banga, ana kimu ji a, tu chunga, atah tah ga kimu tu, anu mo. Nge kakipah e. Yang, kakipah e. Khai khai, chiu te, chiu te, chiu te, chiu te. Damsel u te ong. Kimuto kit kahse uvin. Chiong. Ayong la ong. Highest goal scorer hi Ong Thang Ngaisang Haokip F, Vanthang FC, okay. Na samang Congress bro, Congress bro. Asing le guys, laiya hi best goalkeeper of the tournament, Ong Lalboi Kuki, na samang Congress bro. Le khat chu la, khat hi la, chi koiya ta. PR7. PR7. Guys. Man of the tournament hi Ong, si PR7, my brother in, ansan in sir pa. Congrats sir pa, sir pa. Thank you, thank you. PR7 ansan. Thum, chutoh trophy runners up ma khan kisan u hi. Ong. Okay guys, Arut le Chingno jong kan dalha kit diu ahitan. Arut kahin ngai di dan hi, Arut hi. Keina, Kukiland langa kache di ta. Jing lang, kum kit lang, thai kit lang, ting le kimuto. Bye bye ga bol o Arut khat ve. Bye bye bol o Arut. Chingno nang bye bye bol o. Chu Chingno jong bol ta khai. Bye bye ga bol te Arut. Arut. Arut to. Keini chomkhat kong kivop hon jong anom in. Kache hon di tai, kakikhen kit hon di tai. Na Arut, bye bye ga bol o Arut khat ve. Bye bye bol o, tahilou le kache thei talou. Sisting hi. Kholjang a kona khan Pu pe he ong Arut, bye bye, Sangare bolo, Arut Sangare. Bolo to bolo. Yes, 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 yes. Lai nga. Kei kiss. Arut ni kei kiss. Bye bye. Okay, okay. Happy. Ala sa ding chibai o. Guys, ka pinu ahi e, ama hin a insung uva gin a tona nom tah tah eipeh uva. Alupna u ei ot le u ahi ong, ka kipah mong mong e, Happy, Happy. Thank you so much na. Aban teng le nin ko kilap. Hung len kit u ahi ong. Okay, okay. Salam. Hi chu. Sei nom nom na sei diu chu la. Ole ong, ban ban kit lang la nom ta. Amen. Hallelujah. Kukiland lang leng kit tau ti ong. Assam. Assam a um Kuki chate ho. Bye bye and thank you, thank you, people of Assam. Thank you. Ole lo ong. Okay, hello guys. Jan lha ki imut lou phat na jana tuni gari a kitou le ka imut le asuhsah um thei hin na. Tua hi hoilai kan phah u tam jong ka hepon hijongle, Blue Hills. Hiche Blue Hill mun a hi neh thei neh ding kan ti u ahin. Okay, Blue Hills Cafe and Restaurant ong guys, achu e. Vaikhu kitung de. Nom talua mun amol chu. Nei lungsetna hoi ba hitam. Lang ho ham. Okay. Ladies toilet langa khoi neh diu ham. Hoi langa neh diu ham. Acha, this side. Blue Hills Lumding. Wow. I hung thahna diu mun chu i lhut hitam he o. Station lhun di. Oh. Ti la ha. क्या चाहिए भाई, बोलो, क्या चाहिए? Wow. Nang kati la lum hai. Guys, train nga ta ko ma. Fried rice ka ve. Train nga ta ko ma. Fried rice. Ang ti ba we. Gilkel lou na dinga. Train chunga gilkel jong ha ji behseh nen. Eiho lang toh chu atui a, Sentui. Sentui. Oi. Naosen. Eiho lang toh chu atui am fried rice. Eiho lang a. Mo ni diu chu chu loi te se. Ka ve ka tep ding atui lou a ka ve. Kha khau na ha. Nute kai thang best. Ui pen. Okay guys, tutu chun in lang jotna ding, Kukiland lang jotna ding railway station kong lung kit tau. In lang a da kong kikol diu atai. An da so. Aske twin pa chu ka kol ngai dia. An le. Hello, Peter, sum jouse na ke ka ngam ya chi hin de. Ra Sentui. Nop sa nam nau tu chung. Nom mo mo ni. Tu chung na. Tu tai sum kei koma bona me na. Nga ngai lou he chi jong le bui lou he bu ni ene ta de o. Tu jong mahul kihung no mo mo nge. Akal tha um he. Khat cha khat nao na lha le lo mai. Sem lai dong wo, sem lai dong wo. Ket ka ati ong. Counter number 2. Unreserved ticketing system. Eo he. Tua hi pung 6 lha di ta, pung ijat le kipat diu ta. Pung 6 minute 10. Pung 6 minute 10. Lha de minute 10, 20, 25 minutes kanei uve kakipat na diu. Kong advance diuva kong lhun u ahin. Lai ticket ka ana hin. Asa ka nom ta ve u sports. Pui ung level. Hichi a, hichi diu hita le pha di ya. Platform number 1 ai lai. Sleeper class. 5:45 ta 6:30 ana lai ho. 6:10. 6:10. 25 minutes lang ne. Ndo thela chu. Eo le i shot mang. Pu nei shot no. 11 na. Thank you, thank you, bro. Okay, okay. General, ah? Ba mo mo nge, oi, tu chung he. Kamsamru. Mahur sung bunga kiman ta so ama hin ei su pu, ei tu pu. Kamsamru. Kamsamru. Kisat u, kisat u. Iti kisa u jong sei thei kit lou ahin na. Na tu chung kyo driver na pan. Ka vang pha nge na. Mo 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 nge. Tu chung chu. Driver. Guys, ama ja hi tu chung Mahur ka chu ka dei dei na ka chut u, ka dei dei na ka va u hi ama. Aban le Mahur sunga dinga manager a dinga yellow card ni masa pen. Okay, okay, okay. Sport la yellow card mo ong. Amo nga. Na lhat doh na ole iti ta. 50 ka lhat. 50 he mo la yellow card. 50. Acha, yellow card. Ka mo la kin ka pol town ticket he. Ole chun ta. Nang homo ho to kihou thim jep chi na vetsah a. Ko leo chun. Na ga ati ai chi leo kichai. General a. General a. Eo khai meng homo ho to kihou thim a thip he. Khatvei kisa ga bol le, khat te han pal le lu va. Va mang ji va. Okay, guys. Ka train hung kile tan. Tua he lai a leng. Ana sa mong mong e. Dam sil sil te o. Hung do, hung do. Alum la a yeng e ka te. Na changa ama changa del lang an jut de. Hung kikhel thang, hung kikhel khel de thang de. Lai dan de, oi, lut ta ngo. Thangboi te khat chu che khen chun loi pass bam. Catherine pa chu. Oi a che kit hona. Dalha de chu. Koi leng thei ham. Koi leng thei ham. Damsel te hona. Nge, nge, damsel te. Kimu to kit ka si. I khat chu la. James Tai. Henge. Hoi lang lom lom a chi kit na ham as. Ole, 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 oh, ka ti ding tai. Damsel sel te, damsel sel te. Ipi asap lou a. Dubai, Dubai, Dubai atiu a. Kilhana ben, kilhana ben. Kilhana ben. One, two, three. One, two, three, four, five. Hey, kon tang. Son lou a, nga ve jong son jou lou. Kilhana ben kan sot. Kilhana ben. Mi ko kilha le mi long chuk chuk na kilha ke hoi ben a ka kilha hoi o. Fitness, fitness. Topa ke koiman bol kha lou lai de. Station a koiman bol kha lou. Kipu a. Station ke pha le bol che. Oh. Oh no, chu chu thela chu. Ola chunga na to va. Kei ka to hi cho. Su he he to. To di. Lungset ung le. Ya chi pai ta la. Su sung bung langa na sot pai pai kit ni. Ya bu ani ka che. Ole ole ole. Kipu no. Lam sil sil, lam sil sil. Neo ka choi ta. Ole, dam. Oh, dam sil sel, dam. Dam sel. Kipa um e o, bu tui tah, mi tui tah nei ga neh sah jiu le. Okay, okay. Ka kipa behseh e o. Apan. Kichen nam mi nung ji la. Laiya kong tha do long hi genthei tah long le. Dam sel la in tu nu ba kiba ma diu. Ole, kipa um e o, ole. Oh my God. Kanggui, Kanggui, Kanggui che taute. Saikul, Saikul, Kanggui. Vakot phai, Vakot phai, Vakot phai. Vakot phai a dio. Saikul, Saikul, Saikul. Hoi lai de. Gampum, Gampum, Gampum. Gampum ke thai lou di chu hoiya na kum di jong. Lhungtin la kum ta. Lhungtin a kum ni dan. Nang hoi lai che dam bro? Leimakhong. Leimakhong. Ka te Leimakhong chu. Meitei ho mi kipal thei ve to ya na kum. Kum de. Ha? Khengjang. Oh, Khengjang, acha. Khengjang station na. Oh, nang la hoilai na kum da ha bro? Songpehjang. Songpehjang. Hoilai na kum da Songpehjang? Saikul. Saikul, oh. Songpehjang hi la vadung khut pri nin pal thei lou ya na boi jep na. Hoilai na kum da ha bro nang? Saikul, Saikul. Saikul. Oh, ahile nang a chu na chop la le in ni. Oh. Nang la bro hoiya na kum got ha? Phaijang relief camp a kum. Phaijang relief camp ka te le Motbung a kona na kal di ko le na. Station lhung lou ya. Ole. Kei Vakot phai di ka hi e guys. Kangpokpi a ka kum ni keng a. Kilometer 60 ka jot. Ai. Nao hoilang che got ha? Saikul, Saikul, Saikul. Saikul. Oh. Saikul chet. Saikul di mi tam tho ve tuni hi kate ka vang a phai passenger tamtah ka kimu. Cholo hele ticket batna hung to kit uva hin. Da. Ole, keiho lang hung leng kit tavinge. Saikul lang kan jot diu te. Saikul lang jot diu. Passenger. Kanggui lang. Dispensary a ka kum de. Dispensary. An kham lou leo. Decrease ni. An kham lou leo. Train kang i lha thep. Ka sut keh de chu. An san lou ha. Nge chicken san e bu ve. Kei papi kate ka het lou lan ka best goalkeeper ka ni. Ka hinkho a keeper jong ka bol kha lou lai tu chung Mahur a na keeper a best goalkeeper ka san e o. Kate Lalboi. Ka min jong Lalboi hi lam kana kihet lou hin Lalboi kana kisuh kit te. Vanthang FC ka kichep kha lou vang a Vanthang FC club A team kana hi dan. Kholjang Youth Club hon abol hi ong. Best keeper nasa mong mong e. Ajong le ong over. Hello sopite ho. Jan nilhah hung ti dau te tuni jingkah pung 4 lang ho a chun Kukiland Kanggui ka lhung kit tan, ipi ham, kah lah lah a ka journey uva video ka hung, Kukiland lang ka hung kilen nau video ka kapna ho chu file themkhat a missing in na ka GoPro chavai in khatvei restart ka bol a le video jouse amang tan, lamkah a kimanchahna tampi ahung mang tan, neina hethem un lang. Tua hi Kukiland Kanggui ka lhun a, ka kipa behseh jeh in a chu, Assam ma um Kuki chate hon gift neokhat Kukiland gei khan kipoh dinga ahin peh ho nan vetsah uving kating na guys. Hiche ahin, hiche Assam a um ka nam mipite hon gift a eipeh u ahin, hiche hi T-shirt houin kaina ding, T-shirt kati, kameez. Hiche ahin. Ahoi jong ahoi mama in, dei jong kadei mama in, Assam a um nute ho khat in eipeh ahin, hiche athah hi ong guys. Ka mo het het jeh a kinot cheh chu ahin, hiche lekha ho jong um nalai je. Ka kipah e henu. Kimuto tapon hiche Sir pa PR7 ana peh ahin. Sir pa PR7 in kei eipeh ahin. Henu chunga seijou lou kipa thu kahin sei, ka kipah e henu. Hiche ahin, abana hi hiche muffler hiche hi. Hiche muffler Assam a um KLO, KLA President, ka pupa le ka pinu, ajinu in kipapina jal a hiche muffler hoitah khat asan hi eipeh ahin, amani chunga seijou lou kipa thu kahin sei je. Achuteng le, hiche muffler khat, green color hiche hi, Assam a KLA, KLO a GS pa na, General Secretary GS pan Ama le achapa le amounu in room sunga ihung visit uva, kipah tah a thil hung peh u ahin, amaho chunga sei jou lou kipah thu kan sei e. Ka dan, buhsi ka vei dei jeng e. Ateng le achaina a, hiche Saipikhup hoitah asan khat hi, khobula um Pastor nu le Pastor pa, kapi le kapu le a insung miten amahon eipeh u ahin, amaho jouse chunga sei jou lou kipah thu kan sei jin. Hiche jat chu ahin, ateng le kipah thu chomcha achaina dingin hin sei inge kating. Hiche tuchung Assam Mahur kahung na hi amasapen ahin, hung jong kahung kha lou ahin, mipite ho jong kagel sanga hoijo le phajo a, apha thei uvin, khankho nunkho aheuvin, ngailutna anei uvin, nom kasa mama jengin, sat vang asa in a, ihet ma bang uvin Assam lang hoi asa in, sat seh seh chu kathoh thei lou ahi jengin, adang vang chu nom kasa soh kei jin. Assam kahung na dinga lampi hin gonpeh a kapupa KLA President pa ahin, ajinu ahin, chule hiche loite ho, ute ho, Vanthang FC ho ahin. Amaho jouse chunga sei jou lou kipah thu kan sei jin, kipah thu chomkhat in sei inge kating in le. Hiche KLO, KLA President, kapupa, ama hin kahung na ding lang gei, kache na ding lang gei a ticket ho eipohdoh peh ahin. Chule in a gei natouna neh le chah ho jong kapi le kapu KLA President pa, amani in mun tah a eilhunsah uva, a room ho jong eiot leu jeng u ahin, amaho chunga kipah thu sei jou lou kan sei je. Ateng le Assam sunga, Assam ni li ham, ni thum ham, ni li ham ka um sunga, kaha kiloipi pen chu KLA lamkai ho na, ute ho ja um tah tah lamkai ho ahin, amaho hi apha mama jeng uvin, thingnu iti dei pouvin, apha behseh jeng uvin, mipite toh free and frank thetna um uva, bailam kei chan nop tah a, thingnoi mipi toh tia kivop lam jong kahet kha lou hin. Katha anom mama jengin, KLA President pa ahin, ama chunga sei jou lou kipah thu kasei jin, chule KLA a home pa ahin, ama chunga sei jou lou kipah thu kasei jin, kalhun ni uva bu kaneh masat pen nau amaho in ahin, tena kahung kile ding ni uva jong chu uisa eithapeh kit u ahin, KLA a home pa le ajinu, ama kapi le kapu, amani chunga sei jou lou kipah thu kan sei e. Achuteng le KLA a GS pa, ama jong sei jou lou kipah thu kan sei in, achapa le amounu toh hung uvin muffler khat jong hung peuvin, ama chunga sei jou lou kipah thu kan sei jin, ateng le PRO pa ahin, kachena chan uva eijui le eiguide le uva, mun le mol khonom tah tah ho eivetsah uva, PRO pa ahin, chuteng le adang dang ho jouse chunga kipah thu sei jou lou kan sei kit in, chuteng le hiche ipi ta, brother pa chu amin kaga hai tan, ama hin kachena jouse uva gari ho ipi ho eitolpeh jiu ahin, ama chunga sei jou lou kipah thu kan sei kit in. Achuteng le gasei be ding chu, tua KLA a CO pa ahin, kapu pa ahin, Assam sunga um kanam mipite ho, Kuki chate ho, kapi le kapu ngen nahi jeng uvin na, kakipah mama jengin, nom kasa mama jengin, kalung alhai mama jengin, chuteng le gahaimil thei lou khat chu, Assam a KRA chairman pa na, sir pa le aloi ho, aloi chapang ho, amaho jouse chunga kipah thu kan sei jin, tuchung Assam kahung hi, Assam a Kuki chate chunga kalung alhai mama in, kakipah mama in, nahoi thei mama uvin, khankho nahe thei mama uvin, phat dang ni dang, kum kit lha dang le nei ngaichatna um a le kahung len kit ding, hinkho nom iman khom kit u ahi ti chu kan sei e ong. Amaho hi alamkai ti, a cadre ho ti, apha thei mong mong uve na, ateng le kahung ding ni uva jong, hiche Assam Mahur a KSO lamkai hon chadonna ding, nehthei nehna ding, kimanchahna ding sum jong hung pe kit uvin, amaho jouse chunga kipah thu kasei kit in, achuteng le lamkah tuikah a chadonna ding, ahilou le neh le chah eisempeh uva, ahilou le ipi ham, einu va che jong ngailutna neitah a cha le nehthei einehsah ho jouse chunga kipah thu kasei jin, kipah thu hi kasei a kasei chim lou ding ahin na, kasei hai tampi jong um ding ahin, ateng le ground a football peh final ni a jong, Ground khat vei kivel pet na, ngailutna neitah a, 20 eipe loi, 10 eipe loi, 20 eipe loi, 100 eipe loi na, ahilou le, 200 eipe loi tia chu, chadonna ding eipe mi tampi ka nam mipi te na um kit uvin, na chung cheh uva sei jou lou kipa thu kan sei jin, hiche Assam ka um sunga nom kasa mama in, kipa thu kan sei nom chu, ka sei khel, ka sei hai tampi um ding in, lungset tah in neina ngaidam un lang kihethem u hitin, ka Assam a um, ka nam mipi te ho jouse, nangho jouse chunga ka kipah mong mong e ti chu achaina pen a kan sei in, kipa thu ka sei suk a, ka sei khel, ka sei lhinglel kei, eimin phah poi ti ho jong ana gel seh un lang, nei ngaichat uva, ahilou va le, bol ding, sei ding, kap ding um kit a, nin ngaichat kit uva, nin hetsah kit leu, kei jong kahung len kit ding ahi nge ti chu kan sei in, ka chut phat chu achom val jin a chu, dei banga mun jouse kichon thei lou ahin, ka chutna ho sunga kipa thu ka sei in, ka chut man lou ho jong neina ngaidam un lang, aban kit, lha kit, kum kit lang le, nal tah, nasatah a kimuto kit diu ahitai ti chu achaina pen a kan sei, nabonchauvin bye bye, thank you, thank you, people of Assam, thank you, Kuki people all over.